Kita selalu bangga dengan anak-anak kampung yang suka mo kaluar. Kita selalu support. Kalau ngana so bisa dibentuk menjadi kuat di tempat lain, harusnya ketika ngana kembali, ngana jadi lebih kuat dari sebelumnya, dang. Nah, di buku dark psikologi ini, dorang musti baca. Di situ ada ditulis di dalam situ, orang yang manipulatif itu sebenarnya mencelakakan depe diri. Kiapa dang dia sarjana kong cuma jadi ibu rumah tangga? Coba. Coba ngana jadi. Staf di Staf di Sunago, Sunago Japan Indonesia. Bapak Azil itu. Iya. Di balik layar itu, iya sih, di balik layar, apa, konten Sunago Japan Indonesia, di Leoni Leontin Official. Jadi ngana baekor terus pa Kak Jili, dia mo pigi tugas Sunago lah dengan di sebagai anggota tuh. Sebagai anggota dewan. Dewan. Cara anggota dewan menghormati masyarakat harusnya bagaimana? Cara menghormati masyarakat, ya. Sebenarnya itu penting sekali. Dengan dorang mengatur saja dong pe attitude, itu sebenarnya so menghormati masyarakat. Iya. Bagaimana ngana jadi anggota dewan sekarang? Kunjungan pagi kali ini kita ada dengan orang yang Sudah ini. Apa, eh? Sudah. Ini densu-densu dengan ini. Dengan orang yang apa, eh, mo bilang torang, iya, batamang kacil lah, kang. Dari kecil, toh. Dari kita masih kecil sampe so besar begini. Oh, iya, dia memang dulu kecil. Biasanya kalau orang gode, ta bilang, dia nda ada masa kecil. Orang memang kecil dulu, kang. Ya, kecil kita dulu. Gagah sekali kita dulu. Sekarang kan lumayan. Torang dua sebenarnya kalau mo bilang temang sekolah, nda, kang. Ya, nda. Nda. Nah, dia lebih tua. Dia tua, tua sekali dia. Temang masa kecil lah. 2 tahun torang toh. 2 tahun beda. Terus torang ta sama-sama di mana torang, eh? Cuma bermain-bermain. Oh, nda. Torang kan rohani, di ibadah. Oh, iya. Toh. Di pelayanan lah. Pelayanan dari Penatua Udi, toh, torang mulai. Ta selalu bilang, mau nda mau, torang musti akui itu, tong pe fase itu, karena senior Udi, kang. Iyo, Pena Udi. Terus, halo, Pena Udi, kalau dapa uni di Australia. Toh, so, jadi. Terus, torang lebih kamar, ya, pokoknya begitulah. Torang kan dulu, tong pe masa remaja, agak bapemuda sadiki, cuma tatinggal-tinggal di kampung, toh. Iya, cuma taputar-putar situ, kwa. Toh? Kalau nda pa Bejeng, di pa Justo. Cuma situ-situ terus tong pe pergaulan dulu, toh. Nah, harus sekarang kan tuh. Mar dorang orang-orang tua gaul sekarang, gitu. Iya, orang tua gaul. Yang paling berkesan lah, iya, senior-senior. Kalau kong mo masa, nah, so dorang tu bilang orang Manado, toh? Iya. Om Buds, laki-laki lah, oh, jauh, jauh, Om Buds sih. Jauh Om Buds. Nda kata Om Buds sih, kaki Om Buds sama Uni. Ini sama kata ada depe porsi. Cari aman. Mar ini, dang. Nama paling tatanang pa ngana, nama om paling tatanang. Pa kita, orang Kembuan. Musti Karundeng. Sapa tu nda kenal Om Karundeng sih? Siapa itu? Iyo. Karena kan tu dia bagus dang. Dia dulu tuh menginspirasi sekali pa torang dari depe cara apa, babi kobong tuh. Orang banyak kenal. Iyo, Opa Karundeng. Iyo. Almarhum Opa itu rajin bi kobong. Dorang le kan dulu yang tua-tua tuh. Tua-tua di kampung. Di dia kita dengan Yeheskiel. Dia pe nama kampung sebenarnya kan Eki to. Nah. Berkembanglah ente waktu kaluar, nga kaluar kuliah, kang. Kuliah, iyo, S1 kawan ini. Oh. S1 FIS, kang. Mana tapake sampe sekarang? Karena sarjana. Tapi sarjana sekarang nda tapake karena apa? Karena kita pas lulus kuliah, tapi transit nda dapa. Hah? Entah bagaimana depe cara administrasi kampus yang Tunggu, di mana kote? Kita nda mo bilang di mana sih, tapi prodi administrasi negara. Heeh. Kita nda bilang fakultas apa. Iya. Oh, so, bilang itu kan ada so bilang. Cuma prodi tadi bilang. Iya. Prodi. Bayangkan kita selama kita lulus 2018. Heeh. Until now 2025 kita nda pernah pake ta pe ijazah. 2000 berapa? 18. 18 kita lulus kan. 7 tahun. 7 tahun sampai sekarang kita nda pernah pake ta pe ijazah untuk kerja. Tapi itulah Tuhan katu, sampe hari ini kita masih terpelihara sempurna, nda bergantung dari ta pe transkrip yang dorang nda pernah kase. Tapi puji Tuhan, tahun 2024 dorang yang cari sandiri pa kita, bilang, "Oh, kiapa Kiel pe transkrip nda ada?" Karena kita so berkoar di Facebook. Oh. Toh? Kita cuma, kita kan tuh nda basinggung, tapi kita cuma bilang, "Puji Tuhan, sampe hari ini kita nda pernah mengandalkan ta pe ijazah untuk kerja." Dan masih terpelihara sempurna sampe detik ini. Asik. Dan akhirnya kan tuh dorang langsung, "Selamat malam." Malam. "Kiel, betul, Kiel pe transkrip nda ada." Oh, tapi dalam hati, "Oh, so sadar." Nda kan. Waktu, iyo, waktu itu karena mungkin ta nda tahu, ta nda katu mo tuduh siapa waktu itu, tapi menurut kita ya kelalaian dorang sih, karena kan waktu itu torang so dapa suruh se kumpul torang pe, apa dia pe nama itu, transkrip nilai, torang pe berita acara kompre dengan ta pe, pokoknya semua, apa tu, de pe syarat-syarat untuk kepengurusan itu, berkas-berkas berkas semua so lengkap, so maso. Nyanda kaluar, eh? Nda kaluar. Nanti tahun 2024 baru dorang urus akang, abis itu karena mungkin stou katu kita yang nda follow up, akhirnya nanti ada itu tahun 2025 bulan-bulan April sto. Mar sekarang so ada. So ada, cuma kita belum pi ambe komang. Kita yang belum pi ambe sampe dong bilang, ngana so, ngana biar jo itu. Iyo sih, menurut kita dang, mo bilang perlu sih. Iya, memang kalau buat orang kan memang perlu. Mo bilang nda perlu, perlu. Perlu sekali. Karena melihat torang pe administrasi di negara ini seperti ini kan, ya mungkin ngana pe skill ka belakang, yang penting ngana pe itu, skill ka belakang, padahal orang kalau nda ada skill sebenarnya nda ada guna. Iyalah. Toh, banyak di pemerintahan ini yang suruh bikin ini, suruh bikin itu, nintau. Betul, toh. Nintau apa-apa maksudnya, dang. Maksudnya, sebenarnya skill itu kan belajar dari tong pe diri sandiri. Kita lei kalau kita nda belajar soal videografi, mana kita mo ada sampe saat ini, dang, tuh. Sekarang Anda ini telah menjadi videografer, fotografer, punya kok samua tasikat. Sama desain grafis. Apa lei? Yang sungguh nda terbayangkan. Mungkin dari kita begitu, pa ngana le, iyo sih, begitu, kang, nda terbayangkan. Karena jauh sekali. Sebenarnya kan tuh semua berawal dari YouTube sih. Oh. Dulu kan itu, tahun 2015, YouTube itu orang kalau so punya 5.000 follower, dapa rasa so YouTuber. Iyo, so YouTuber. Nah, kita tahun 2015 so bagitu dang, so punya follower 5.000, nah, 2015 atau 16, sekitar. Konten kreator. Dulu dang, toh, waktu itu, kita rasa itu so YouTuber sekali dang waktu itu. Mar ta kamari-kamari, mar rupa nda berguna jadi ta pe YouTube. Iyo, so. Iyo, ta pe YouTube kan so monetize, cuman sampe sekarang, cuma yang kita bingung begini, kita pe YouTube memang nda monetize, kita nda menghasilkan dari YouTube. Tapi orang yang lia kita pe konten di situ sampe kita bisa menghasilkan. Maksudnya? Dorang pangge, misalkan dong pangge, oh, begini tuh. Sama yang kadang kita bahas soal stand up, begitu. Relasi, kang, relasi. Relasi. Sama deng, iya, betul, betul, betul. Waktu kita ada naik ta pe YouTube itu yang kita bikin pertama kali itu macam-macam logat. Iyo. Macam-macam logat itu kita naik pertama kali kita bikin yang Budi Triani. Macam-macam logat. Kong mulai ada orang yang iko akang. Mulai ada orang yang iko. Ya, dari situ no kita naik, kong mulai kita bikin-bikin konten sketsa. Dari situ. Dulu nda sesimpel sekarang, nda sesimpel sekarang. Sekarang kan nggak cuma rekam begitu saja, banyak views. Iyo. Memang gitu sekarang, kita lihat dang, bukan soal depe kualitas video, tapi depe isi konten juga. Iyo, kang. Toh yang relate dang. Relate. Toh yang dulu, lain kali dong cuma rekam bagitu, de views tinggi. Nah, orang-orang sekarang lebih suka yang bagitu. Cuma kalau kita dari dulu sampe sekarang, kita nda pernah lepas dari yang bikin kita kualitas dang. Entah kayak mo banyak orang yang bauni deng nda, tetap kita musti beking. Nyamuk. Nyamuk. Dapa? Aduh, iyo sih. Karena memang kita kalau pagi-pagi nyamuk ja badekat. Karena tapi pagi-pagi ta pe darah segar. Oh, gitu. Vampir kurang ini. Ya, jadi itu, jadi kita selalu kualitas. Sampai kan kita terlibat di beberapa, ada bikin-bikin konten, project, project apa dang, yang profesional. Iya. Sejauh ini mana yang paling jauh? Yang apa ini? Ngana rasa no, untuk jadi konten. Iyo, ngana konten kreator atau kita bikin, iyo, di bidang apa lah? Produksi video-video. Kita bangga sih dengan, maksudnya, ada beberapa konten yang sekarang ngoni boleh lihat di publik dang. Nah. Salah satu contoh, kalau ngoni pigi di ATM BSG, Bang Sulut. Oh, iya, iya. Di situlah salah satu kita pe terlibat dang dalam pembuatan video itu. Dalam pembuatan video di, pokoknya lia jo di ATM BSG yang tu video sekarang. Mar dulu nga beking itu BSG so mera atau belum? Oh, so mera. Oh, so mera. So mera. Iya, kan ada perubahan. Dengan ada beberapa konten dari Bank Indonesia juga dengan Eko. Eko, kita selalu beberapa project kolaborasi dengan Eko, dengan ada, kalau mau bilang PH dang. Iya, PH. PH yang lokal. Itu di BSG video. Iya, video itu. Oh, biasalah iklan-iklan di apa toh? Yang ajakan-ajakan di bank-bank itu torang terlibat dalam pembuatan itu video. BSG, torang pe bank, ngoni pe doi. Dengan ya puji Tuhan kan tu so berapa kali juara apa dang, lomba video. Ah, iyo. Nah, itu kan ternyata kote konten kreator itu butuh wadah kompetisi. Iyo, kan. Musti dang, maksud, bukan soal depe hadiah. Mar depe hadiah lumayan juga sih, cuman maksudnya ngana mo dapa tau ngana pe itu sampe di mana, depe apa, ngana pe apa toh? Iya, cuma kan tu, ya tu jago-jago jarang ja iko sih sebenarnya di kompetisi dang video bagitu. Cuma ada kesempatan torang untuk explore dang torang pe skill sampe di mana. Karena itu jago-jago balia kwa, ngana so iko, ngapain? Malahan tu jago-jago jadi juri, jadi juri. Oh, kira karena dong ngana so iko dong nda iko. Nah, itu. So balumpa ka, sebenarnya ta mo tanya akhir itu na pe profesi sekarang. Sapa yang nda kenal lah. Kiel Nayoan sekarang dia staf di Cuman Sunago, tunggu, staf di Staf di Sunago, Sunago Japan Indonesia. Kak Jili toh. Iya. Jadi Kak Jili pun pe apa, postingan-postingan ente yang ja ator toh. Semua. Yang di balik konten. Di balik layar itu. Iya sih, di balik layar, apa, konten Sunago Japan Indonesia, di Leoni Leontin Official. Jadi ngana baekor terus pa Kak Jili, dia mo pigi tugas Sunago lah dengan di sebagai anggota tuh. Sebagai anggota dewan. Dewan. Bagaimana nga jadi anggota dewan sekarang? Ada bagus-bagus katu, dorang bagus-bagus. Cuman entah, maksudnya begini, kita bukan mau berpihak dang, bukan mau memberpihak, tapi yang kita pe dalam tanda kutip ta pe bos sekarang, dia beda aja sih, maksudnya begitu dang, beda dang. Tunggu, ta jelaskan. Kawan ini AN, jadi dia tahu lah di bagitu. Jadi itu torang tanya di sudut pandang karena dia tahu. Nah, iyo sih, karena tentang, maksudnya, dari depe segi dang sebagai politisi, memang baru. Iya. Baru. Tapi kalau dari segi implementasinya, implementasinya tentang mungkin kebijakan atau misalkan pendekatan ke masyarakat, ini beda. Menurut kita beda. Beda. Dengan kadang-kadang torang sebagai staf, kadang torang ja inga, "Duh, so talebe sto ini no." Apa depe beda, so? Ini so talebe sto no. Maksudnya begitu dang. Mungkin kalau yang lain ada depe, aduh, bagaimana? Oh, sistem pelayanan. Kalau pelayanan kan selalu public service dang begitu. Maksudnya iyo, itu no. Tentang dang bagaimana dia melayani masyarakat dengan depe gaya sendiri dang. Ih, tunggu ya, ini sama dengan kita so merana ke mempromosikan, tapi sebenarnya ini kan ya karena pertanyaan begitu dang. Yang bagus tong promosikan, yang salah torang kritik, itu kan sebenarnya. Iyo, tapi atau mungkin ini kita mempersepsi seperti ini karena kita sto cuma dengan dia, ya. Kita katu nda tahu dengan yang lain. Justru lantaran itu, ente mesti ceritakan. Ah, itu. Karena dari segi apa? Dari segi apa? Pertama yang paling pokok itu, nah, so tau lah, torang ini Sulawesi Utara, orang Manado, orang Minahasa, torang pe budaya yang, "Oke lah, kok cuma bagitu kok, boleh kok." Mar kalau ini beda sama yang misalkan rapat jam 10. Jam 9 dia itu so kuatir skali. Cepat jo so jam 9. Kita pernah satu kali torang ada mo pigi di satu acara. Belum depe jam, harusnya belum depe jam bajalan, torang pe waktu masih lumayan lama dang, kalaupun torang sampe situ, nda mo terlambat dang. Kita datang terlambat, se tinggal. Kita se tinggal, akhirnya kita baiko pake motor. Bagitu dang. Maksudnya sedisiplin itu soal waktu mungkin, katu. Karena sto so terbiasa dengan budaya Jepang, kang. Karena kan tong so tau, ta pe bos itu yang Biasanya kan, ah, ini no, berarti kita juga katu, apa ya, sama yang tertampar dang, kita pe orang yang selengean yang dari dulu, dari dulunya kita nda pernah kerja kantor yang memang 24, apa, dari jam 8 sampe jam 5, jam 5. Toh, begitu sampe ketika kita di sini, rupa kita takage dang dengan budaya disiplin ini dang begitu. Waktu ngana join. Tapi kan tu itu merubah ta pe cara juga untuk itu dang. Untuk rupa misalkan kita musti datang, kita pe jam datang jam 9, ya kita jam 9 su musti di situ dang begitu. Apa yang harus dirubah? Nah, kalau dari kita, lah, sebagus apapun tong pe pemerintahan, kalau dari kita begini, kita, entah ini mo viral atau nyanda, ta rasa ini penting dang for torang pe, apa, wakil-wakil rakyat dang begitu toh. Dewan itu maksudnya attitude itu penting sekali. Attitude. Kita mo kasi itu, mar so bilang. Toh, itu maksud kita attitude penting sekali. Kadang, sudahlah, torang nda usah lia-lia yang di luar, yang misalkan kan pernah ada yang viral sementara rapat, entah itu rapat paripurna atau rapat apa, ada yang nge-vape. Toh, ada yang nge-vape, ada yang apa. Sudahlah, torang maksudnya, menurut kita sih, torang saja di kampus, organisasi kampus, kan torang ada depe nama DPM, Dewan Perwakilan Mahasiswa. Iyo. Torang di situ kalau rapat, ya rapat. Nda ada yang baroko. Begitu dang. Itu torang mahasiswa dang. Torang mahasiswa. Apa yang kita lia? Torang mahasiswa. Mar ini sementara rapat ada yang, maksudnya, ya mungkin ada banyak orang yang bauni ini dan dorang mungkin bilang, "Ah, nah ini terlalu apa sekali ini." Dorang mo serang. Deng ini nya bakuator tadi dia, kita pun nyanda. Ini kita pe keresahan sih. Iya, berapa momen kita ke kantor, begitu pun kita temui begitu. Kita ini kita pe keresahan, makanya kita suka dang mo bilang supaya torang ada perubahan. Nah, harus minimal tahan dang ngana pe nafsu untuk mo baroko itu di dalam ruangan sidang dang begitu toh. Kayaknya begini, waktu kita ke sana, kan anggota-anggota ini torang pe pemerintah-pemerintah itu legislatif lah, toh. Kalau ada masyarakat situ, kase tunjung sopan. Ini kayaknya musti lia So jadi biasa, maksudnya musti lia dorang pe kuasa mungkin. Cuma kan kalau dari kita begini dang. Gimana ya? Anggota dewan itu dorang, sebenarnya dorang boleh dang minta waktu break atau minta izin. Ya minimal Oh, lebih ke situ, di luar jo toh begitu dang. So itu makanya kita bilang penting sekali attitude. Nah, attitude itu penting. Ya, torang kan, maksudnya begini, yang ruang sidang paripurna atau rapat anggota dewan atau apa begitu kan, maksudnya begitu, menurut kita penting karena memikirkan bagaimana kesejahteraan masyarakat. Itu kan, ya, dorang pe perwakilan, dorang kan representatif dari masyarakat. Harusnya dorang harus betul-betul memikirkan bagaimana supaya torang bisa, apa, mensejahterakan rakyat, nah, dari kebijakan-kebijakan itu yang ada. Cara anggota dewan menghormati masyarakat harusnya bagaimana? Cara menghormati masyarakat, ya. Yang telah memilih. Sebenarnya itu penting sekali. Dengan dorang mengatur saja dong pe attitude, itu sebenarnya so menghormati masyarakat. Toh, maksudnya dorang mewakili kita sebagai masyarakat. Ya, jadi kita harus bersikap seperti ini dong di dewan, nah, begitu, nah. Mungkin ini beberapa orang mungkin terlalu ekstrim dang, tapi ya harusnya ngoni memang bagitu dang, begitu toh. Harusnya ngoni memang musti bagitu toh, begitu. Tapi Kak, mungkin karena ada cerminan juga dari sebelum-sebelumnya. Dari sebelum-sebelumnya begitu. Sebelum-sebelumnya kan biasa tong di sini begitu toh. Cuma dari kita kok ta ja lia dang, kadang-kadang ada beberapa, bukang dang cuma di dewan sini, karena kita kan tu ja ka lengkali ja ka mana begitu toh. Kita ja lia dang, karena ada beberapa anggota dewan, dia so tau dia itu sebagai dewan. Mar kadang ta ja lia rupa anti kritik dang begitu, rupa ada orang tegor, oh, dia membela diri nih. Iyo, kang, begitu. Manipulatif depe orang. Nah, di buku dark psikologi ini dorang musti baca. Di situ ada ditulis di dalam situ, orang yang manipulatif itu sebenarnya mencelakakan depe diri. Dia so baca rabu-rabu tadi. Iyo, maksudnya pasti dia ta bahas soal itu toh. Manipulasi psikologi. Iyo, toh. Maksudnya, kita juga kan dulu pernah dapat tegor begitu. Karena mungkin ta pe kelalaian, kita rupa sama ni membela diri. Kong dong bilang membela diri karena? Membela diri dang karena kita pe kelalaian. Oh, iya, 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 iya. Akhirnya kita dibilang, "Ah, ngana jangan begitu. Kayaknya ngana ini so manipulatif," dang begitu. Dan kita, maksudnya kita renungkan manipulatif kita di mana. Ternyata betul dang, kita untuk membela ta pe diri dari kita pe kelalaian, Kita mencoba untuk membenarkan ta pe Ngana membangun alasan-alasan. Alasan-alasan. Nah, sekarang kita kan tuh, karena kita kan ada beberapa project yang kita kerjakan, kita pangge orang. Kita binci skali cuma dengan alasan rupa, "Tunggu, kita ada napa, ta pe mak ada suruh." Nda, kalau torang baku janji jam bagini, ya jam bagini. Makanya tadi torang Itu dunia profesional. Tadi kan torang baku janji kata di sini jam 8. Nah, sebelum jam 8 tadi kita rasa kita nda mo sampe jam 8. Makanya kita babilang pa ngana to. Komunikasi. Ta komunikasi, ta bilang kita mo basingga dulu di sini, kita mo ba ini dulu, baru kita datang. Jadi kita konfirmasi dulu. Nah, kita nimau tu de pe jam, duh, mana dia ini? Deng mungkin so katu sama deng ini terkait dengan tu tadi, no. Kita bilang nang kita so mulai terbiasa dengan kita pe bos yang disiplin sampe kita so ja rasa risih dengan orang yang terlambat atau baku janji rupa nda tepati. Alasan-alasan. Alasan-alasan yang sama deng kita, sudah juga kita dulu bagitu le. Iyo, torang so pernah pake tu alasan itu kan, torang pake pa torang. Manipulatif skali dang bagitu. Jadi bagitu kita, karena sekarang kan tu mungkin kita belum super power atau bagaimana, kita kadang ja toleransi dengan tu yang bagitu. Tapi kalau dengan kita pe bos, hal kecil nimbole. Iyo. Dari kita pe bos, kita yang kita ja iko nda begitu dang, dia namanya terlambat sudah se tinggal. Harusnya kita so mulai musti menormalisasikan tu bagitu sih. Iya sih. Karena itu sebenarnya kan tu, apa ya, mo bikin berkembang torang sih sebenarnya tu hal-hal begitu. Kita dukung ngana bacalon berikut, calon dewan. Bacalon dewan. Haleluya. Ini torang ka spesifik, lebih spesifik pa ngana pe tampa kerja lah, LPK Sunagu, to. Bagaimana ngana lia anak-anak di sini yang maso di situ? Anak-anak Kembuan khususnya. Yang so berangkat. Karena salah satu orang yang kita, sapa ini berangkat, salah satu pernah pe story to, yang video-video, oh, ini nih so berangkat. Iya. Bagaimana ngana lia pa dorang? Kita salah satu orang yang mungkin ini berlebihan, tapi kita mo bilang kita selalu bangga dengan anak-anak kampung yang suka mo kaluar. Kita selalu support. Sampe kita, walaupun kita apa dang, sama deng kan torang ja lia to di sosial media. Torang ja lia ada, dia pe nama Michael. Yang ja pangge Kilat dang. Dulu orang Kembuan. Jamie Kilat. Michael kata. Jamie. Jamie. Oh, Michael. Jamie Kilat. Jamie Kilat. Torang kan cuma biasa pangge dia katu Kilat dang. Iya. Dulu dia di sini. Nasional sekarang, Bu. Nasional, kasiang dia dulu di sini. Kalau dia sto mungkin cuma badiam di Kembuan, mungkin sekarang cuma, ya, cuma ba ojek atau apa. Tapi kita nda meng-underestimate tukang ojek. Tapi maksudnya dang, harusnya torang pe orang-orang itu boleh lebih dari itu. Begitu dang. Ya, waktu tong keluar. Waktu torang keluar. Mar makasih na so bilang itu. Iyo. Kiapa, tapi Kak Jimmy kok torang dekat karena tong keluarga masih, tapi pe mak masih batamang. Cuma kita kenal, kiapa ja pangge Kilat? Karena dulu cepat sekali dia balari. Bermain babenteng, koko trek. Sini no, torang tuh dulu. Kita pe kecil-kecil itu, jadi torang kenal dang. Balari apa, badusu palinggir le, dia paling cepat sekali. Jadi dia pangge Kilat yang sekarang so joki. Joki nasional. Iya, nasional lah. Jamie, apa te? Jamie. So lupa depe fam, kang. Pokoknya Jamie Kilat, tong dia pangge. Iya, Jamie. Jamie, dia katu sekarang so itu di apa tuh? Ngana lia dia di mana? Di sosmed, di Instagram. Kita lia Instagram. Instagram. Kita sempat follow deng dia dari waktu kita beli. Oh, kita sempat ikuti. Memang sudah dari dulu kita pernah lia di ini, di YouTube dang begitu. Iya, iya, iya. Kilat ini, begitu dang. Nah, di situ kita rasa bangga dengan orang-orang kampung dang. Nah, kalau mo bicara soal orang-orang kampung, anak-anak muda yang ke Jepang lewat Sunago Japan Indonesia, kita lebih bangga dang, karena kita pikir, "Duh, ni orang ini kalau dia cuma badiam di kampung, kayaknya, sorry to say, rupa nda mo jadi apa-apa dang," begitu dang, begitu. Baru setelah dia katu suka, kita selalu bantu, dorang bantu. Ada yang suka bilang, "Oh, kita kok mo mendaftar di Sunago?" Datang jo. Datang jo rumah gitu. Apa ngoni yang, ngoni apa, ngoni pe keperluan apa, datang jo kamari dulu, mendaftar, yang penting ngana iko depe proses dengan baik, sudah, bagus no bagitu dang. Torang tetap fasilitasi dang dorang kalau dong mo datang. Sama juga dengan no orang-orang luar. Mar ada resiko babantu orang, Bos. Bos pilih-pilih. Karena kadang yang torang bantu bisa menjelekkan tong pe nama. Itu maso nda? Maso sih itu. Maso karena menurut kita dang, memang kadang ada ta pe rasa ego sandiri bapikir dang, Duh, dia reken ta so bantu. Oh, iya. Manusiawi. Heeh, masa bagitu? Cuma di satu sisi dalam ta pe hati paling dalam, kita bangga dang, dia so, sekarang so bagus. Sukses lah, iya. Apalagi ja lia dong pe foto-foto, memang katu dunia Jepang itu keras. Di luar negeri ini bukan cuma luar daerah. Di Jepang itu keras. Mar kalau ngoni nda bisa dibentuk dengan sekeras itu, ngoni nda akan menjadi kuat di pa ngoni pe tampa dang begitu. Kalau ngana so bisa dibentuk menjadi kuat di tempat lain, harusnya ketika ngana kembali, ngana jadi lebih kuat dari sebelumnya dang begitu. Makanya kita kalau bikin konten, rupa konten kata-kata begitu, sama ini kita lagi bikin project tentang Hari Kemerdekaan. Iya. Sebagian besar dari depe kata-kata di situ kita yang beking. Kadang tu lain kita cari referensi dari internet. Iya. Tapi sebagian besar kita beking. Nah, ada satu kalimat di situ kita beking bagini, "Paksa dirimu untuk jadi lebih hebat dan lebih kuat dari hari ini." Berarti besok jadi lebih dari Berarti besok, karena kita juga termotivasi dengan Pandji ya. Pragiwaksono. Pandji Pragiwaksono, dia bilang kalau ngana nda bisa paksa ngana pe diri untuk naik level, ngana akan jadi begitu-begitu saja. Iya. Sama deng ngana tuh. Iya, iya, iya. Kalau ngana nda paksa ngana pe ego, ngana pe rasa malas untuk baca buku, ngana nda akan berkembang. Cuma begitu-begitu. Makanan otak ini kan cuma buku. Iya. Kita memang ada buku-buku di rumah, tapi walaupun kadang cuma satu minggu satu kali kita baca, yang penting kita se makang ta pe otak dang begitu. Dan itu orang ja lia gampang, padahal siksa. Nah, dan kita ini torang memang musti paksa memang. Susah, makanya kita bilang susah mau konsisten, paksa susah. Di situ kita tulis depe kalimat, paksa diri, ngana pe diri untuk menjadi lebih hebat dan lebih kuat. Karena kalau torang nda biking bagitu tong pe diri, ya minta maaf, ngana tatinggal, no. Makanya ada beberapa orang yang so kase kerjaan bagus, toh, di tampa yang bagus, dia memilih depe zona nyaman. Iya. Akhirnya so kase tampa gaga, pigi di sini, di tampa yang terbaik, berbanyak-banyak alasan, akhirnya pulang. Itu karena mungkin dong pikirnya cuma dorang tu berjuang. Betul. Torang le ada di titik ini, berjuang. Tong mo lawan torang pe mood. Tong pe mood itu. Makanya suka kerja nda, ta musti kerja. Ta musti kerja. Iya. Apapun itu. Sekarang mungkin ngoni belum batanggung. Kita sekarang so punya anak dua. Luar biasa. Ta so punya anak dua. Kita pe kehidupan sekarang kalau kerja, abis pulang ta suka langsung baku dapa deng dorang. Iya, makanya kita jangan heran kalau misalnya ada teman-teman yang bilang, "Juga torang pi nongkrong dulu sih." Nda, no. Kita musti putar-putar ta pe anak dulu kita pulang. Atau mungkin, ya, kita bantu ta pe maitua dengan cara kita jaga anak, dia baberes-beres. Dan kita rasa torang punya porsi masing-masing. Kita so lelah kerja di luar, kita keluar, kita kerja, kita lelah. Jangan juga ngana ego dang, "Oh, kita so kerja. Jadi kita pulang di rumah mo tidor atau ta bermain." Ya, nda bisa begitu. Karena mo baku dapa deng tu orang rumah lagi. Orang rumah, karena yang mungkin setelah kita pernah setting, maitua, dia ya kerja dang. Dia kadang maitua ja ambe side job, freelance, toh. Dia se tinggal kita anak dua. Dan itu susah sekali, guys, ya. Tapi itu bagimana pernah jo dia rasa apa ngana jadi mama. Jadi mama sekaligus jadi papa. Satu hari, guys, yang dia pulang kan jam-jam 10 malam, jam 11, ba WO dang. Toh, pulang jam-jam 10, ngana kan pernah toh bagitu, pulang jam-jam 10, jam 11. Kalau le jam 10. Kalau le jam 10. Dan dia itu lakukan setiap hari. Makanya ta cuma mo bilang di sini, ini bukan cuma sekedar konten, kita bangga dang dengan ta pe istri yang dia, kamu bilang 24 hours, emang she take care about us dang di rumah, dia mo masa, dia manimpang, cuci baju, jaga anak. On terus. Kong ada orang yang bilang, "Oh, depe maitua kwa cuma ibu rumah tangga." Aduh. Pekerjaan paling sulit ibu rumah tangga. Pekerjaan paling sulit. Kiapa dang dia sarjana kong cuma jadi ibu rumah tangga? Coba. Coba ngana jadi. Apalagi torang yang dang tinggal mandiri, yang sekarang sandiri, yang nda bergantung ke orang tua. Ada mungkin orang-orang yang dorang bergantung ke orang tua, ya kita kwa, ya, ada anak kwa, ada mama kwa boleh jaga, opa, ada oma, atau sebelah-sebelah, toh? Sebelah-sebelah boleh mo se tinggal. Kita kadang kan itu ja se tinggal, cuma sejauh ini paling banyak dalam satu tahun, terus paling se tinggal satu dua kali. Se tinggal itu pun keperluan, torang pe keperluan. Mar kalau mo bilang mo jaga torang pe anak, itu memang torang jaga bae sandiri, dang. So itu makanya for orang-orang yang so terlalu banyak bauni parenting dan dong bilang, Parenting boleh inilah, parenting ini. Inilah. Kong ada yang bilang, "Ah, dia kok sarjana, boleh mo kerja." Kalau ngoni belum pernah jaga bae-bae sandiri anak dua di rumah, hai ibu-ibu. Teori kadang beda deng realita, tuh. Realita. Ngana akan mungkin kan tuh sebentar ngana akan baku dapa dengan istri-istri yang sama dengan ta pe istri yang ta so tau dia cape kong kita beking hal yang, apa dang, serong. Sudah lebe bae ngana badiam jo. Berarti ngana lengkali lelah di kantor, ngana sembunyikan ngana pe lelah. Memang sembunyikan. Mar kadang lengkali ja pecah dang, "Duh, so lelah skali ini kong." Bagitu. Iya sih. Maksudnya ini sebenarnya, apa dang, di luar topik sebenarnya sih ini. Cuma ini memang, karena ini topik itu toh, ini, mana-mana topik sini. Karena dang kita juga keresahan dengan orang-orang yang ja ba status, thanks God, dang dia boleh lihat depe anak, atau dia ba status dang akhirnya jadi cece deng coco ulang, boleh kaluar dang kasana kamari, ternyata se tinggal pa orang tua. Toh, itu enak dang. Kalau coba ngana biar so kawin torang, mar ta masih dapa lihat. Cuma katu yang kita rasa, betul, dapa rasa muda. Yang begitu-begitu dong. Yang begitu dong. Mar ngana akan juga dapa depe seni menjadi orang tua ketika ngana urus sandiri tu anak. Toh, ketika kita mulai basandiri, kita cari tampa torang untuk tinggal dan bagimana. Dan torang tau torang pe pasang surut sampe di mana, itu orang yang nda akan apa sih. Bosku, kita salah satu orang yang, apa ya, senang, mo bangga pa tamang-tamang yang so urus keluarga. Meskipun sesusah apapun ngoni, ngoni itu so urus keluarga. Kalau torang kan sesenang apapun, torang belum baurus keluarga. Tapi jalan sebelum situ. Baru mo survive dengan Tuhan. Sambil minum boleh, toh? Iyo, makang lagi boleh. Iyo, ini hari khusus ada biapong, so keras. Nda sih. Makang biapong. Kering komang tu mulu. Nah. Talalu banya bacerita tu. Ya, bagitu kalau deng ngana toh, ya perlu tanya-tanya kan, ajar sandiri. Itu le. Nintau, karena so tabiasa Carlota. Buktinya tadi malam torang le toh dari jam 6 sampe setengah jam 10, 9. So bikin topik satu. Tetap topik begitu. Karena dari dulu kan torang pe tukang bacerita dang itu. Tadi so di tamang-tamang, tong pe tamang-tamang yang orang kampung so berangkat ke sana toh. Ya, mar Esa Mokan ini kan. Iyalah. Oh. Esa Mokan katu itu so dari dulu tuh, bagus. Tong da promosi ini Esa Mokan. Esa Mokan dari kita belum ada, ini biapong so ada. So ada. Cuma yang kita dang, maksud kita, bingung dang, tapi depe penjual orang Sanger. Iya, orang Sanger dorang. Bukan orang sini dang, bukan orang sini. Kita nintau komang. Bukan orang Minahasa. Atau nda tau, mungkin so depe owner. Esa Mokan itu kata, dia bilang nanti kiamat baru tutup. Buka terus gitu. Iya, buka terus itu. Makan, guys. Deng apa? Dengan hari raya, dong buka. Ya. Orang-orang yang, ya, teman-teman yang so di Jepang, tanpa mungkin ngoni tau ada andil dari orang-orang dalam. Kan ada ngana, Vero. Iya. Yang selalu merekomendasi toh. Betul. Ngoni kan rekomendasi toh. Tapi bukan hal, kalau dorang mo berangkat, dorang terpilih, itu dari dorang sandiri. Tapi minimal untuk merekomendasikan torang, "Oh, dia kok boleh katu maso di LPK." Depe kualifikasi mo maso situ toh. Torang bantu di hal-hal bagitu dang. Ya, yakinkan, "Oh, dia kok boleh," begitu dang. Tapi kalau untuk katu mo bantu dia supaya taberangkat, supaya kalau dia taberangkat, itu bukan torang pe kewenangan. Dan torang nda bisa maso di hal itu. Tapi kalau misalkan bantu dia untuk masuk, begitu dia torang rekomendasikan, "Oh, dia boleh kok, dia bagus, dia punya pengalaman ini, ini, ini." Torang boleh dang sampe situ torang pe ranah dang untuk bantu pa dorang. Dengan kalau misalkan dia punya pertimbangan untuk ini orang ini, dia boleh nda mo torang mo terima di sini. Karena di, bukan mo bilang apa, Sunago itu salah satu LPK yang selektif. Selektif dalam hal administrasi dengan depe orang. Iya. Kalau orang-orang yang ja datang badaftar, dong so tau ada beberapa tampa yang torang so blacklist. Blacklist karena dorang secara attitude tidak bagus dang untuk itu. Jadi, jangan orang bilang, "Oh, Torang kwa bisa kapan saja dang datang. Datang, datang, tapi ngoni harus melewati dang proses dang begitu. Karena kalau torang se maso orang gampang, dorang juga akan menggampangkan itu dang. Begitu. Dorang juga akan menggampangkan depe proses dang. Cari doi lah. Cari doi itu begitu. Cari doi, torang kan kalau susah cari doi, susah tuh musti. Susah torang musti itu. Itu kalau kena togel. Begitu dang. Jadi ada katu depe proses dang begitu. Ini untuk, kan ini juga jadi harapan pa ngoni ini mo berkelanjutan tuh LPK ini dang, selaku staf juga. Untuk anak-anak yang mau masuk situ, apa yang harus dipersiapkan? Kunyah dulu. Dia baru keluar olahraga, dia bawa sepeda di sini. Memang katu. Karena kembali lagi ke tadi torang bilang, walaupun ngana so tau dang Sunago ini memberangkatkan ke Jepang anak-anak muda, yang paling pokok lei ngana pe skill. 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 Upgrade diri. Upgrade diri. Jangan ngana cuma, "Oh, kita kwa so lulus sekolah, sudah. Ta suka mo ka Sunago." Anu tadi, no? Jangan andalkan ijazah. Iyo. Ta suka mo. Ini ijazah nda tapake, ta kira. Nda tapake. Ta kira sebenarnya ngana pake-pake ijazah, toh. Nda tapake. Cuma kebutuhan katu administrasi untuk maso Sunago, kita harus lia bahwa kita itu sarjana. Oke. Wah, sarjana. Iya. Kan memang penting, kan? Jadi, tapi ijazah tetap tara kase dang. Ya, skill. Itu pun nanti kase katu ketika so mulai kerja dang begitu, so mulai kerja dang, baru ta se lihat. Karena dorang hire pa kita karena ta pe skill. Iyo toh, berarti itu memang penting. Iyo, skill. Tapi bukan berarti kita bilang, "Oh, kita kwa jago skali, makanya dong pangge." Nyanda. Karena waktu itu memang kebutuhan, gitu. Kebutuhan. Lagi-lagi sama deng torang. Torang kalau mo se kerja orang, karena torang butuh. Oh, begitu dang. Dia kalau ini begitu le dia. Dia pe PD tinggi tuh. Ya, Jun, nanti belajar di situ, no, begitu paling. Iyo. Kita kwa, kita selalu pegang ta pe opa pe idealis dang, ideologinya ta pe opa. Ta pe opa dia selalu bilang bagini, Benyamin Kaligis, ta pe opa itu. Dia selalu bilang bagini pa kita. Oh, kwa de tole. Bahasa ini. Ya, jangan pernah bilang ngana nimbole. Bilang samua ngana bole. Biar ngana nintau. Pokoknya beking-beking jo. Kalau salah ya salah no. Yang penting ngana harus coba beking. Pokoknya jangan kita pernah bilang ngana nintau. Mar kage gua ngana pe opa da bilang kang, ni dewan-dewan ini gua. Sampe dong maju bagitu. Nah, iya. Iyo, karena kita bingung ta ja lia ta pe opa dang. Dia waktu dia kuat-kuat katu, biking rumah dia biking. Rumah tong pe tu rumah di Luan dang. Itu dia biking sandiri. Oh, berarti ngana pe jiwa itu dari ngana pe opa deh. Karena kita lia pa dia, pa ta pe opa. Iya. Dia, apa? Babendi. Babendi. Pi pete cingke. Samua dia so beking. Batanam padi, user burung. Pigi apa, batanam rica, tanam tomat, samua tu sayor-sayor. Kita lia pa dia. Harvest Moon skali. Harvest Moon skali. Kong yang paling kita bingung dia dapa dari mana dia pe skill, bengkel sepeda. Masa le, bengkel sepeda dia dari dulu, dari kita masih kecil, ta so tau. Manuver terlalu menukik. Iyo, maksudnya samua dia beking. Nah, makanya sekarang kita kalau mo bilang survive, kita mo mancari di mana saja, kita boleh dang, karena kita lia sosok dia dang, begitu. Kita lia dang dari ta pe opa ini dia, ya, karena kita kan tuh dulu kita kan tinggal di Watulambot toh. Selalu kita tidor di Oh, ngana di Kembuan kan? Setengah-setengah kok, setengah-setengah. Dulu kan kalau Kembuan kita cuma kalau pulang, ta pulang Kembuan. Mar kita paling banyak dulu di Watulambot. Makanya dulu. Nah, lia itu dari sosok ngana pe opa. Kita lia mungkin karena kita sering deng dia, ya. Karena ta pe pa kan ya sibuk di kerja, kadang walaupun kita ja iko-iko deng dia. Mar paling banyak yang keseharian kan ta pe opa pangge-pangge pa kita, kasana kamari, pigi kobong kita iko. Berarti ngana pe masa kecil banyak Banyak dengan oma opa. Makanya banyak juga kita lia katu dari dia. Ini, tadi for ade-ade toh, apa le selain upgrade diri, skill, apa lagi yang mempersiapkan for Dengan ngana pe otak, no, maksudnya. Ketika ngana terus toh. Iyo, knowledge. Knowledge itu penting sekali. Ke Jepang itu, kalau ngana cuma mengandalkan ngana pe skill itu belum cukup menurut kita. Itu penting sekali, tapi belum cukup. Karena apa? Karena sampe di sana juga ngana pe cara berpikir musti ngana gunakan bae-bae. Iya, musti be smart. Biar le ngana jago skali beking rumah, kalau ada kan torang di genba dang tu, genba konstruksi dang. Oh, konstruksi. Iya. Biar lei ngana pe skill jago skali sama deng api, toh. Nah, cuma main-main bagini. Mar kalau ngana punya otak untuk berpikir atau bercerita dengan ngana pe bos, ada tuh cuma yang dia rasa, "Oh, kita kok pe skill lebih skill dari ta pe atasan." Jadi dia so sama deng ambitu dang begitu. Ada yang begitu. Berarti itu na pe smart itu menentukan juga na pe attitude, no? Attitude itu, makanya ta selalu bilang attitude itu penting. Itu. Jadi itu kan, ya, tong so lia banyak yang suka pigi karena lia contoh. Pasti adik-adik, tasala ada yang masih SMP, ta mo maso Sunago, dong. Iya, ada yang tujuan paling ada yang baru lulus SMA, baru 17 tahun, so maso. So datang. Oh, cuma kan di persyaratan ndak begitu. Torang selalu rekomendasikan orang-orang yang so punya pengalaman kerja. Karena kan tuh ketika wawancara. Oh, iyo dang, musti ada pengalaman kerja. Iyo, ketika wawancara, ngana punya pengalaman, ya minta maaf, belum ngana pe waktu. Oh, begitu. Begitu. Ada perusahaan-perusahaan yang memang biar ngana ada pengalaman kerja, sudah, nanti saya belajar di sini. Tapi kebanyakan, kalau ngana punya pengalaman kerja, lebih cepat dang begitu. Mar, kalau katu dang samua bagitu, mo pengalaman di mana dorang? Makanya begini, kentelang. Dia bilang, minum. Kok ada telur deng. Nah, depe ini tebal tuh. Oh, depe kuli. Potong di sini kok. Karena, oh, apa tadi sudah di mana? Ini, Alah, tau, so lupa. Hah? Itu, so, pengalaman, pengalaman. Kalau samua berlakukan musti ada pengalaman kerja, kong dorang mo berpengalaman di mana? Torang selalu bilang, pengalaman kerja itu bukan ketika ngoni kerja di luar. Oke. Ngoni saja babantu pa orang tua, bakobong, oh, itu. Ngoni babantu cuci piring, atau ngoni babantu orang tua pe usaha, itu termasuk pengalaman kerja. Berarti keterangan lisan pun boleh, kan? Yang ngana pun mo lia, ngana pun mo bilang, "Oh, kita cuma da iko-iko pa papa kok baproyek." Itu so ngana pe pengalaman kerja. Kan kalau di lain kan memang musti Karena ada yang datang mendaftar, tanya lulus tahun berapa? 2016. Datang mendaftar 2025. Kong pengalaman kerja apa? Oh, nda ada. Iyo, ta kira iyo. Kong torang so bantu misalkan begini. Iya gitu, iya. Torang so bantu misalkan begini. Ah, tapi kan ja bantu-bantu tuh orang tua di rumah, misalkan orang tua so pancing dang so rangsang, mar nyanda. Nyanda kasiang. Aduh. Oh, kong jadi keseharian ba apa? Ya cuma di rumah no. Kadang bauni Netflix atau main game komputer. Maksudnya bapa ni tadi kita mau jawab. Iyo, kita pe dalam hati. Masa ngana pe dari 2016 sampai 2025, 9 tahun. 9 tahun masa nda ada satu pun yang ngana nda bisa kore dang begitu. Kong ta bilang, "Ya no, susah untuk mo maso no." Kage ini pe maso baru biking susah diri sendiri. Biking susah diri sendiri. Kebanyakan ada yang begitu. Yang cuma biking rugi te begitu. Torang, sorry to say, Sunago Japan Indonesia itu torang bukang money oriented. Karena apa? Karena kalau torang bisa mo terima orang-orang, dorang kan mo bayar. Oh. Torang ya dapa doi jo. Tampunglah sebanyak-banyaknya. Tampunglah sebanyak-banyaknya. Iya, mar itu nda begitu depe konsep. Torang le, Sunago Japan Indonesia itu ada, torang pe Jil Saco beking itu, supaya katu membantu torang pe anak-anak daerah. Makanya banyak sekali orang Minahasa yang so berangkat. Dan dorang terbantu, ada yang so biking rumah. Contohnya Marki, sekarang so mo dua depe rumah dia ja bangun. Iya, Marki. Iko beli tanah. Hah? Iko Bibirman tuh. Bibirman tuh. Marki. Perempatan. Iya, perempatan. Marki baru da beli tanah tuh di belakang. Tuh. Nah, depe rumah sementara. Maksudnya, bukan cuma dia. Ada le yang lain yang boleh lihat di konten Sunago yang torang pernah dokumentasikan. Dia beli, dia biking rumah dua. Beli tanah. Cuma kenapa? Lewat Sunago bekerja di Jepang. Maksudnya, kalau ngana suka mo kembangkan ngana pe diri ke Jepang, ya ngana bentuk dari sekarang ngana pe skill, ngana pe knowledge, ngana pe, apa, cara ngana mendapatkan informasi itu dari mana? Nah, ini itu dorang yang tahu manage dorang pe ekonomi toh. Nah, kalau yang nintau. Di Sunago ja se belajar nda tentang manajemen ekonomi? Atau kurang daripada orang? Karena ada juga kan yang, ya, bukan juga tanggung jawab Sunago, cuma tahu se kerja, mar kan ada yang kamari karena dorang pe manajemen ekonomi kureng. Kureng, kureng. Iya, kureng, ya. Oh, ta minum dulu. Lapar kan 5 kilo tadi beli. Seret. Kan belum, supaya telang cepat dang. Torang itu di situ ada kelas minor. Oh iya. Toh? Oke, minor. Kelas minor. Di situ selalu bilang, kalau ngoni ndak bisa ator ngoni pe doi, ngoni ke Jepang pulang ndak bisa jadi apa-apa. Jangan salahkan lembaga yang mengirim pa ngoni. Iya, iya. Itu ngoni pe diri sandiri. Karena itu so pribadi, so tanggung pribadi. Sebelum dong berangkat, tong so se inga, ator doi bae-bae supaya ngoni bisa ada hasil, dang. Karena kadang ada yang so pi di sana, dorang pe tampa cuma di mana? Klub malam. Oh. Toh? Berarti itu kan tuh diajarkan, diingatkan dari ini kan? Dari sini. Dari sini. Tapi kalau orangnya memang begitu, masa tuh, kan setelah dorang di sana, tanggung jawab so dorang sandiri. Bahkan gaji pun, lembaga pengirim ndak bisa mengintervensi. Oh, iya. Dorang ator sandiri dong pe gaji karena langsung ke dorang. Ngoni pe porsi, lembaga pe porsi so beking, kurang dorang pe ranah kong. Karena dorang ndak bisa, torang ndak bisa. Makanya kita kan tuh kadang rasa sayang dengan orang tua-orang tua yang so, apa, yang depe anak so di Jepang, kadang dengar kamari dorang pe curhat, "Doh, mana kasiang, belum te ini bakase dang begitu, belum te bakase, mar biar jo, yang penting katu dia ada bae-bae di sana." Sebenarnya katu, dorang le, orang tua memang nimau dong mo kase beban pa torang. Begitu. Jadi, kalaupun ngoni bakirim, ya bakirim, no, begitu, no. Bakirim untuk misalkan, "Mak, bikin." Karena mau ndak mau, orang tua so baharap itu. Karena misalkan begini, "Mak, ini bikin kwa tu dapur." Nah, itu kan sebenarnya so bentuk dang, oh, kita ada hasil. Mar kalau ngana cuma pake hura-hura di sana, nah, tetap ndak mo dapa. Lagi-lagi kembali kepada pe diri sandiri. Iya, kalau kita komang, kalau ada kesempatan mo bilang pa temang-temang di sana, dang. Oke lah, ngoni pulang saldo nol, toh. Iyo, yang penting ada hasil. Yang penting mindset ubah. Iyo, ngana, apa yang ngana dapa di sana, bawa kamari, kok. Iyo. Begitu. Itu yang kalau kita sayangkan, te, yang so pulang kong ketika datang sini, akhirnya dia jadi sama. Karena di waktu ngana bawa pulang dengan mungkin ngana doi banyak, tapi kalau mindset ndak ada, itu bisa tababale, toh. Tababale. Tapi kalau mindset diisi, Iyo. Cuma kalau dari kita, orang-orang yang pulang dari Jepang, dia ndak mungkin nol sekali. Karena dorang dapa, sama yang kalau torang sini dapa pesangon nih, apa sama. Jadi itu penting sebenarnya. Itu kalau dia tinggal di luar mungkin. Nggak tahu lah lingkungan di sini. Iya sih. Ah, untuk ini deh, teman-teman yang mempersiapkan masuk sini toh. Apakah pergaulan itu menentukan? Nah, torang tahu bersama-sama kita deng ngana ini besar di Kembuan. Pergaulan di sini apakah bisa merubah itu? Misalkan bale kong dia kemari pergaulan sini, atau ndak karena pergaulan, torang musti pilih pergaulan for masuk di situ. Apakah pergaulan yang ndak-ndak itu bisa mempengaruhi orang yang dipersiapkan ke situ? Pergaulan itu Bukan cuma ke situ sih, ke samua. Ke samua. Ke samua. Kayaknya luas, dang. Seberapa penting pergaulan? Oke, begitulah dia pertanyaan. Kita dulu kan, apa ya, maksudnya, bergaul juga tuh, maksudnya begitu. Kita bergaul juga. Tapi kita memilih untuk kaluar dari zona nyaman. Itu makanya kita selalu bilang, kalau torang tinggal pa tong pe zona nyaman, torang akan bagitu terus. Oke. Jadi kalau mo bilang pergaulan itu penting atau ndak, semua kembali pa ngana pe diri sendiri. Oke. Apapun itu, semua tetap kembali pa ngana pe diri sendiri. Oke. Karena apa? Kalau ada kan orang yang so kase kerjaan, dia kembali ke depe tampa situ. Oke. Karena apa? Dia so rasa nyaman. Karena mungkin hari ini ngana rasa butuh, tapi ndak tahu 1-2 tahun ke depan ngana masih, ngana akan menyesal atau ndak. Sama yang tadi malam torang pe cerita toh. Kalau torang pe pikiran so bagini dari torang umur 17-18 tahun, Iyo. Toh? Torang sekarang so di usia 30-an lah. 30-an. 30-an. Tapi kalau misalkan torang pe pikiran ini ada di 17-18 tahun, itu penyesalan terbesar for kita. Kita pun menyesal sama sekali. Begitu. Cuma makanya kita ada beberapa orang sama dengan salah satu Ekal. Toh? Walaupun katu kita Ekal karena dia bahas kita di video, ta so datang komang ini Kal. Toh? Kita kiapa kita pangge-pangge pa dia? Karena dia dulu kacau sekali. Iya. Dia salah satu orang yang lulus tahun berapa sampai tahun berapa nyanda biking kerja. Ndak biking kerja. Akhirnya kita pangge, kita se kerja, ta se buka dia pe pola pikir. Sebenarnya ada satu lagi, Valdo. Dia kalau dia ndak Skill dia orang dia itu. Skill, tau so se belajar cara bagini, cara cari doi deng apa samua so ada hasil. Pernah ta kase project pa dia so menghasilkan. Mar cuma ya, bagimana eh? Ini orang-orang ini dia bilang karena dia so anggap depe ade to. Iyo, kita anggap ade dan kita suka sekali ja se kerja orang. Begitu, kita pangge-pangge, sama ni Eko juga kita pernah pangge di tampa kerja. Pokoknya kita kalau lia orang itu ada skill, pasti kita pangge. "Njo, iko deng kita, sini sapa tau ngana dapa jalur orang situ." Akhirnya kan relasi kita kok, tuh. Relasi. Akhirnya kita so nda pigi, Eko masih bapigi kadang begitu. Mar bukan berarti kita dong so nda pangge, kita pe waktu yang so nda relate dengan dorang pe apa dang pe apa. Jadi kita selalu bilang, kalau misalkan pergaulan itu penting, tapi lebih penting ngana pe diri sendiri. Iya. Misalkan torang bisa balik ke zaman torang remaja kong ka pemuda, 20-an lah. Itu toh, dengan pemikiran yang sekarang, apa yang torang mo rubah? Kita rasa torang pe desa ini ndak begini. Asik. Asik, Betul. Bos. Karena apa? Iya. Ini torang contoh ke Kembuan. Ini kita kasih yang paling itu saja. Karena yang torang Karena paling dekat, Kembuan. Karena paling tahu Yang torang paling tahu. Kita bersyukur karena salah satu waktu kita jadi pala, kita sekarang so nda pala dong. Kita pernah, ya, mungkin for your information, kita pernah menjadi kepala jaga dua. Perangkat desa. Perangkat desa jaga dua, Desa Kembuan. Dalam musyawarah jaga, torang ada musyawarah jaga. Itu salah satu kita pe usulan itu so terlaksana. Tapi yang disayangkan itu tabrenti lagi. Ta nda tahu depe alasan apa, tapi setidaknya dorang so Oh, tunggu, yang implementasikan pariwisata. Oke. Karena torang di Kembuan sini mungkin teman-teman yang bauni ini yang di luar Kembuan, dorang mungkin nda tahu kalau torang di Kembuan itu punya namanya air panas deng air dingin. Satu. Potensi pariwisata. Potensi pariwisata itu air terjun yang, tapi sih nda terlalu tinggi. Iya. Mar enak. Mar enak mandi di situ toh. Di situ orang nda tahu di situ ada itu bersebelahan, kang. Iya, kiri kanan. Kiri kanan, ngoni tinggal mo pilih, suka mo mandi air panas sini, air dingin sini. Depe nama itu air terjun dispenser. Nah, iyo. Maksudnya itu potensi desa yang harusnya torang boleh kembangkan dan diperhatikan secara serius. Serius dang maksudnya, betul. Nah, 2024, kang, baru kita waktu itu 2023 kita mulai. Oh, iya, 2024 ente pala. 2023. 23. Dari 2023 kita usulkan itu. Ya, 2024. Ini sebenarnya apa yang dia bikin di waktu ngana, Iya, waktu kita perangkat, eh? Perangkat desa. Iya. Baru 2024, agak lama, nanti akhir-akhir tahun atau pertengahan tahun kita, kalau kita nda salah, mulai dorang buka, tapi hati senang sekali. Walaupun dorang nyanda tabuka jalan toh. Iya. Walaupun dorang nda inga itu kita pe usulan atau nda, yang penting kita, yang kita bicarakan, yang penting itu nda cuma jadi abu. Tahu nda so berapa banyak temang yang tabawa ke sana? Orang yang tahu toh. Kita ja bawa tapi Iyo, tahu dari luar ada. Ya pernah kita lia, dorang da posting ada bule datang. Iyo. Dorang enjoy dang di sana. Kita ba-story saja orang tanya, "Eh, di mana ini?" Di mana itu? Di Kembuan. Ada kote pa ngana nya bilang-bilang. Begitu. Kong so ada lagi yang bilang kalau free ke sana. Nah, itu nda tahu jalan sekarang masih tabuka atau so mungkin so banyak rumpu. Oh, nyanda, tetap. Oh, tetap terus. Sampai pa Om Ai situ. Kita kan tuh walaupun ta pe usul itu, ta belum pernah ke sana. Belum pernah pigi dang. Pernah kote dulu, mar belum ada jalan. Sebelumnya. Waktu itu kan kalau kita nda salah, dorang Om Deki pe kobong tu, dorang ja pi sana, kong ja pi mandi di situ. Makanya kita tahu dulu, torang pernah ba piknik kok di bawah sana. Pa dorang Udun pe kobong dulu. Lokasi piknik sini masih banyak. Banyak situ. Jadi, itu. Itu potensi. Dan salah satu juga yang kita pernah bikin waktu kita pala kan tu, yang kita kasih kursus bahasa Inggris for anak-anak. Ya. Yang mungkin orang nda banyak tahu karena kita memang nda pernah dokumentasi. Iya. Kita kumpul anak-anak itu for belajar bahasa Inggris. Ya, tunggu, dia pernah sekolah Oh, di Pare, Kampung Inggris. Kampung Inggris. Kampung Inggris Kediri. Itu pun dia keluar. Nah, karena waktu itu memang kita belum lama ada pulang tuh. Jadi, tapi knowledge tentang bahasa Inggris masih panas dong. Masih panas, jadi ta suka dang mo bikin itu. Pas waktu itu ta pala, tapi cuma berlangsung satu dua kali, tu anak-anak so mo badatang dang. Yang kita nda setuju ngana di pala apa? Masa ngana gale kubur? Nah, itu. Itu. Eh, bukan di pala, itu memang, maksudnya itu memang tugas pala. Yang kita nda setuju ngana di perangkat adalah jadi pala. Iya. Yang itu harus gali kubur. Ah, itu. Nah, maksudnya kan torang kan ada potensi, kalau di potensi masing-masing. Ya, ngana lah boleh lah di bagini, so mungkin ngana kalau ada di apa ya, satu posisi yang sesuai dengan potensi, mungkin bisa berkembang, ngana bisa bertahan pun begitu toh. Cuma katu kita enjoy dengan itu karena itu salah satu bentuk dari pelayanan. Oke, enjoy, melayani. Enjoy betul. Melayani. Karena begini, cuma kalau ngana jadi, kalau ngana jadi perangkat desa harusnya memang itu ngana musti betul-betul melayani. Toh, makanya kenapa kita Mar ini juga, Us, kalau torang mo melayani bagaimana kalau torang pe tampa nda sesuai deng tong pe skill. Salah satu juga jadi alasan kenapa kita mengundurkan diri jadi pala, karena kita rasa kita nda maksimal di situ. Kita akan maksimal ketika kita keluar, sto mungkin. Toh begitu dang. Kita boleh jadi masyarakat yang mengusulkan. Karena kalau kita jadi pala, kong belum terjamin sama dengan kita. Kita bantu beberapa orang. Orang datang pa kita, "Pala, masalah torang kata nda, cuma tu laeng pe nama." Ini apa ini? Rupa bantuan-bantuan, BLT. Rupa bagitu. Iya, iya. Masa torang nda, masa pala nda dia catat dang pa torang. Nah, itu orang yang nda tahu dang. Sebenarnya itu so ada data dari dinas sosial. Pas dinas sosial kasih data, kasih lihat ke perangkat desa, ya perangkat desa kan tu cuma boleh, "Oh, kalau boleh kok ini ya, yang ini jo." Begitu dang. So ada nama. Iyo, begitu. Cuman kan cuma bilang so ada nama, layak deng nda layak, yang nda tahu. So ada nama. Iya. Iya sih. Untuk desa yang lumayan lama terus ini. Ya, bagaimana kita pun nda expect sih mo taserius begitu. Itu sih, cuma suka mo tatawa-tawa. 10 menit nih. Mar ngana sto mungkin mo menyaingi Pendeta Brando pe serius. Sampe pake kacamata bagitu tuh. Nda sih, karena silau ini. Silau saja, guys. Oke, ini dang. Ente kan pernah di, iyo, kita, karena salah satu, bukan salah satu orang, karena satu-satunya orang yang berani bilang, "Ngana bacalon juga," atau begitu tuh. Iya. Iyo. Dan mungkin itu akan terjadi lagi di tahun 2028. Selalu kalau orang bilang begitu, ta ja bilang, "Ta pe level so bukan Gembuan." Asik. Ini kan karena meskipun kita ada bacalon, mar kita kan nda maso dalam pemerintahan. Terus cuma tong pe POV cuma dari luar. Nah, kan ada POV dari dalam. Apa yang harus tong rubah? Rubah di dalam. Di desa lah. Ini kok memperingati semangat Nah, ini 17 Agustus toh. Menurut kita ini penting sekali. Torang jangan cuma ada dana baru bergerak. Oke. Karena kita selalu dengar alasan dengan, Mau bergerak bagaimana ada dana? Mau bergerak bagaimana gitu ada toh, dana. Biasa. Nah, ya kita salah satu orang juga tuh yang paling malas ikut kerja bakti. Kenapa? Karena pe passion itu. Ngana pe kerja, tunggu. Gitu. Torang pe kerja bakti itu bukan tu bersih, tong pe kerja bakti itu baketik, baedit, itu kerja bakti le kita. Nah, itu no. Makanya bukan torang pe bidang, soalnya kita torang nda mau. Kenapa kita keluar? Karena kita rasa kita nda mampu dang, apa ya, memenuhi dang torang pe Nda, iyo, ta tau. Torang pe proses di Ngana nda mampu memenuhi karena nda terpenuhi mungkin. Iyo, itu di situ, di situ. Karena memang katu, karena soal keluarga, anak dua. Memang ada beberapa juga mungkin ada kekecewaan rupa tong pe masukan nda didengar, begitu dang. Oke. Itu jadi alasan juga dang, maksudnya ngapain torang mo full time di sini, sementara hal baik yang torang sampaikan itu nda digubris begitu dang. Iya. Nah, pe rekan-rekan nda nyampe. Nda nyampe dang situ. Padahal tong suka mo lebih bagus. Iya sih. Tapi dorang, "Oke lah, Kak." Iya. Sudah iko-iko jo kwa. Oh, berarti kita nangkap nda bisa begitu. Kalau torang mungkin mo kase masukan, lebih libatkan lagi generasi milenial, anak-anak muda. Yang sekarang so Gen Z gitu kan. Iya, dengan kita suka dang torang pe pelayanan di sini. Torang melayani masyarakat. Melayani masyarakat yang nda pandang bulu begitu. Oke. Oh, dia dulu kok di sebelah. Jadi torang Oh, ada begitu ya? Nda usah bawa gitu. Ada, bukan cuma di sini, banyak. Iya. Begitu. Oh, dia kok Nda bisa begitu. Begini, nda bisa begitu dang. Dengan kalau misalkan, oh, kita nda senang nih orang. Ah, Sudah jo, ta nda mo apa. Jangan begitu, karena torang pelayanan masyarakat semua, netral. Netral. Jadi, entah torang ada masalah pribadi atau apa dengan orang itu, jangan bawa di, apa dang, di ngana pe kerjaan dang begitu. Karena public service itu penting to. Iyo, paling penting itu, karena dalam dunia administrasi, dunia administrasi torang kenal dengan right place in the right job. Right job. Jadi, tampa yang benar, kerja betul, ya. Kerja yang betul. And right man on the right place. Orang yang memang betul, yang benar, yang tahu depe regulasi, kong torang taruh di tampa yang paling bagus, itu pemerintahan akan berjalan dengan bagus. Sama dengan ngana kan harusnya pegang senjata. Iyo, karena begini, media ini, ketika ngana jadi, ketika ngana jadi pemimpin, misalkan jadi kuntua, ngana harus tanamkan itu, kalau kita nda salah inga, ada depe disiplin, di disiplin ilmu yang kita pelajari, dia pernah bilang begini, salah satu ilmu dia bilang begini, "Whatever government choose to do or not to do." Ah, iya. Itu pemerintahan itu bisa melakukan apa yang dia pilih, dia boleh pilih dan dia lakukan, dan dia nda pilih untuk dia nda lakukan. Nah, maksudnya, ngana punya itu, istilahnya ngana itu sebagai pemerintah, memang musti kebijakan yang ngana pilih itu adalah kebijakan yang harus ngana backing. Musti backing, iya. Begitu. Jangan cuma ngana backing kebijakan, tapi ternyata ngana nyanda dang merata dang ngana bikin begitu. Maksudnya torang di waktu torang sodorkan program ya backing. Ah, apa yang pemerintah backing, ya harusnya ngana menjadi expert di situ juga. Dulu kan tahun berapa ya kita bacalon. Tapi program itu bukan kita sendiri yang susun, torang tim dan dia no kepala tim. Nah, mungkin cuma dari kebijakan-kebijakan yang torang backing, dari visi dan misi torang pikirkan bersama. Tong pe program itu ya. Pertama dana sejahtera tiap bulan untuk lansia. Dan lansia. Apalagi, CCTV, pariwisata, pariwisata, CCTV, dari bidang anak muda. Tahun berapa itu torang backing CCTV? Akhirnya sudah di so realisasikan, walaupun kayaknya itu belum berfungsi secara, karena kalau menurut kita begini, Nang. CCTV torang pasang nda cuma sampe bagitu. Sekarang itu so punya media sosial. Oh iya. So punya media sosial. CCTV ini, kalau CCTV yang zaman sekarang itu boleh se biking live, dang. Oke, iya, iya, iya. Kalau memang torang apa begitu, coba ada satu operator yang ganti-ganti. Emang ada so ini? Harusnya ada, harusnya boleh biking begitu. Harusnya ada, no? Toh? Torang biking satu kali 24 jam, se live di Facebook dang. Oke. CCTV itu. Atau minimal nda usah se live. Tapi torang pe rekam-rekam CCTV untuk depe biar cuma dari jam ini ke jam ini, coba torang posting ke Facebook. Supaya tahu itu ada. Supaya torang tahu depe aktivitas di sini. Nanti jangan cuma ketika, oh, ada kasus di sini begini-begini, baru mau. Itu sama dengan jangan sampai tong bapikir itu cuma item. Ternyata berarti berfungsi. Supaya dang, maksudnya itu masyarakat tahu, oh, ini CCTV berfungsi. Nda cuma menghabiskan anggaran. Iya. Apalagi itu air bersih. Nah, itu yang karena kita pe keresahan, toh. Kita pe keresahan. Torang di mana ini Kembuan yang adalah mata air. Iyo, karena torang tinggal di Tondano. Tondano artinya orang air, tou dano. Di lebih spesifik lagi, torang di Kembuan. Torang tinggal di Kembuan, yang artinya mata air. Mar torang kasiang di sini, depe air ada sih apa, apa kata ini? Pam. Bukan, ini apa? Parigi. Ada parigi torang. Iya. Mar depe air kuning. Makanya jangan heran kalau ngoni lia-lia torang hari-hari mandi bukang baputi mar bakuning. Aneh nah maksudnya begitu. Ada orang Kembuan. Kita nda relate karena pa kita di sini parigi bagus. Nah, itu. Ternyata kote di pa daerah, orang di situ kuning-kuning. Iya, nah, itu. Iya. Itu torang biking supaya jadi solusi. Solusi. Kong apa lagi, kang? Baru ada PAM sih. Mar PAM kasiang torang bayar-bayar, aer nda jo ja kaluar bagitu. Iyo, jadi atau cuma di rumah-rumah tertentu. Jadi maksudnya nah, itu karena kiapa itu? Nah, itu kan nda tahu, soalnya kita nda maso di situ tuh depe apa kan. Apa lagi tong pe program, eh? Oh, musti belajar tu anak-anak, nah. Yo, anak-anak se belajar, kase dorang apa? Baca buku, baca, iyo, tulis, baca buku. Apa, literasi. Literasi, ya, itu belajar bahasa Inggris tu anak-anak, tuh. Yang bersyukur yang dia bilang tadi, so ada, ada, walaupun torang kan susun program itu memang torang bilang, ini program Meskipun torang nda jadi, ambe. Iya. Boleh. Kalau mo tanya depe mekanisme mo se selenggarakan ini bagaimana? Batanya pa torang siap dang, torang bilang, mar cuma kan sampe hari ini kan tuh nda ada yang datang. Iya. Cuma walaupun dorang tetap backing dang, ada beberapa yang dong backing toh. Kan ada Boni Ekal toh? Ada. Bagaimana dengan perasaan dia dibilang itu? Terakhir jo ini. Ngana musti ada feedback dang ngana bilang pa dia. Selaku ngana lebe dulu berkeluarga toh dari dia. Karena kalau berkeluarga so berapa tahun, kawan? Kita berkeluarga so Lupa tadi. Bahaya ini. Lupa tadi. So mo 4 tahun. 4 tahun. Nah. Dia baru dua. Nah, sekarang ngana ajar dia dulu. Se ajar dulu pa dia ini. Se ajar apa ya? Tentang itu kan. Nah, kalau dari kita sih, dia sekarang kita lihat so bagus, dang. Dia so kerja, toh. Cuma ada satu hal yang kita mo bilang. Ini penting, ini dan ini serius. Kita aware sekali dengan ta pe anak-anak. Iya. Jadi, kalau ngana suka mo lia ngana pegang ngana pe anak di pelaminan, toh? Ah, oke, oke, toh? Oke, oke. Ngana bawa ngana pe anak di pelaminan, hidup lebih lama, berhenti jo tu baminum dengan baroko. Toh? Karena apa? Menurut kita penting. Kita banyak kesempatan ta suka baminum, ta suka baroko. Tapi kita memilih nyanda dang begitu. Oke. Toh? Iya. Karena bukan mo bilang apa, anak itu penting sekali. Ngana jangan ngana pikir, "Oh, kita kok so nda baroko di rumah," tapi ngana pe baju deng apa samua ini penting, ini depe penting. Iyo, bukan pa depe tampa, depe roko itu stop. Stop. Karena ngana punya anak, begitu. Karena ngana punya anak. Jadi, for ngana Kalsi, it's LA. So boleh perhatikan ngana punya anak kecil, ngana ini pesan for ngana ini dari hati seorang kakak. Toh? Nah, gitu. Walaupun ada ngana pe kakak yang ngana cintai dan kasih. Toh? Yang di sana, cuma torang kan sebagai katu yang lebih tua dari ngana, selalu kase value yang bagus for ngana, toh. Dari dulu dia so banyak tahu lah, kita selalu ajak pa dia di hal yang biking dia berkembang begitu. Untuk anak-anak rantau. Nah. Jawaban sama dengan apa, selenge begitu ya, pake gaya kembuahan. Anak-anak rantau di mana ke? Dorang ada. For anak-anak rantau di mana pun ngoni berada, ada di Jakarta, di NTT, NTB, Papua, Jepang. Paksa ngoni pe diri untuk jadi lebih baik, supaya ngoni bisa lakukan yang terbaik dari hari sebelumnya. Supaya ketika ngoni bale di Kembuan tercinta ini, torang boleh lia ada satu hal yang ngoni beking, dan itu bukan cuma biking bangga orang Kembuan, tapi biking bangga for ngoni pe diri sandiri. Asik, challenge ini. Challenge. Challenge. Iyo. Masa so jauh-jauh pi pulang kemari, cuma datang bawa anggur merah. Kan itu lucu, toh. Anggur merah, sob, dengan tong pe birman boleh beli, tapi kalau ngoni datang dengan satu pemikiran yang baik untuk membangun desa Kembuan, karena ngoni so keluar, ya itu kan baru mantap. Kalau ngoni cuma datang anggur merah, Jack Daniels, itu maksudnya torang bisa beli juga itu dang. Begitu. Tanggung jawab sih torang for mo bangun desa. Bangun desa.